Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Oyamba ndipereke ulemu kwa inu olemekezeka Dr. Kaliyati amene muli advisor wa president wa UTM. Ndipereke ulemu kwa inu olemekezeka Anjawala amene muli a national publicity secretary athu. Komanso ashado akuno ku Mwanza Central, komanso kwa Mainjawala amene tinawo pano. Ndipereke ulemu kwa members onse a Central Committee, a Director of Youth, komanso a Director of Operations nena tonse a ku Central Committee ulemu wanu. Ndipereke ulemu kwa members onse a NEC amene muli pano, a Director Amai, komanso ndi region yonse imene ili pano, atata nyamataso ndakuonani mukuthamanga. Ndipereke ulemu kwa a district governor kuno ndi committee yanu, constituency governor ndi committee yanu, komanso ulemu waukulu kwa mafumu athu onse amene muli pano, makolo ulemu wanu. Moni nonse, muli bwanji? Ndifuna ndithokoze kwambiri chifukwa mwatidikirira. Ano ndi madzulo, mvula yakhala ikugwa tsiku lonse. Ndamvanso kuti usiku wonse kunali mvula. Koma mwatidikirira, mwanyowa nonse, inenso ndanyowa. Koma mwatidikira mpaka na nthawi ino ya madzulo, chikhamu chachikulu chotere. Zikomo kwambiri. Mmene timabwera, china chimene chatichedwetsa kubwera, ma filling station ambiri mulibe mafuta. Ndiye tinayima pa filling station pena, tinapeza agogo aja, agogo mwafotokoza aja tinapeza, amabwera kuno alephera ndithu kubwera chifukwa cha mafuta. Tapeza pali magalimoto ambiri amene ena amatiuza kuti agona pomwepo masiku angapo, akugona pomwepo kufuna mafuta a galimoto. Mafuta a galimoto sakupezeka iyayi. Mafuta a galimoto akuvuta chifukwa chenicheni kuti dziko lino lilibe ndalama zakunja, lilibe forex. Ndi chifukwa chake mafuta akuvuta, mitengo ya matransport yapita patsogolo kwambiri, yakwera kwambiri, anthu akuvutika, akugona ma filling station. Napeza anyamata ambiri achamayendera njinga zijamati zakabaza, akudandaula kuti mabizinesi awo asokonekera chifukwa cha kusowa kwa mafuta. Ndimafuna ndinene ichi, ndiliuze boma, ndauzenso a president. Izi zikuchitikazi sizoona, chifukwa chonena kuti nkhani ya forex, pali njira ziwiri zoti forex ipezeke mosavuta mwachangu, short term measures. Ndikuauza director a president, akhoza kusintha ndondomeko za budget, akhoza kusintha ndondomeko za exchange rate policy, akhoza kusintha ndondomeko za monetary policy. Ndondomeko zitatu zoyendetsera chuma za dziko lililonse, mukangozisintha zimene zichakudzikonza, forex yamba kupezeka. Zili ngati nsima, mukatumiza munthu amene sadziwa kuphika nsima, akudyetsani nsima yosapya. Mukampatsa munthu wodziwa kuphika nsima, ayiphika bwinobwino, mudya nsima yabwino. Masanje akuchitika wasizoona iya. A president mukuzunza anthu. Ndondomeko zilipo, ikani ndondomeko zoyenera. Ngati kulibe anthu amene akudziwa ndondomekozo, funsani anthu akuwuzeni ndondomeko zoyenera. Ndondomeko zilipo, mukhoza kuzika zimenezo, mukazika forex, vuto forex talikonza, anthu sagonanso ma filling station iyayi. Mafuta ayamba kupezeka chifukwa forex yamba kupezeka. Ndondomeko zilipo, within days, kungotsatira ndondomeko zabwino, forex yamba kupezeka dziko lino. Sinkhani imeneyo iyayi.
ngati dzavuta njira yachiwiri mukakana kukonza ndondomeko zikhale zabwino kapezeni wina akuthandizeni ndalamazo. Koma vuto lomangokhalira kupempha nthawi yonse itakhala kumangopempha kupempha ena atithandize forex. A president ganizani bwino, anthu akuvutika, anthu akusautsika ma filling station, ma business achinyamata avutika kwambiri, akabaza akuzunzika anthu. Konzani vuto ili kuti anthu asavutikenso dziko la Malawi. Chachiwiri chimene chatipangitsa kubwera mochedwa ife lero ndiye msewu umene tadutsawu. Timangotitimira ndiye tikankhe magalimoto, kutitimira tikankhe magalimoto, kutitimira tikankhe magalimoto. Msewu ndoyipa kwambiri. Ndivomerezane ndi onse amene akambaza vuto la msewu. Ife tachita kuliwona muone metadera masabatozi kudera watu ifoti magogo timakankha galimoto. Olemekezeka Anjawala tikangolowa mboma pa 16 September ndikuuzeni agogo budget yoyambirira chaka chino ya UTM tikudzayikamo ndalama za msewu. Ndipo ndikunena ngati munthu amene nakhalako budget director, amene nakhalako budget director, msewu uwu tikudzawika budget yoyambirira ya chaka chino uyambe kukonzedwa msewu, mukhale ndi msewu wabwino. Tidzayikanso 2 months ago napita kuthambani, nawonso msewu wakuthambani ndi oyipa kwambiri ngati omwewu. Tikuwauza anthu akuthambani nawonso msewu umene uja ukhala budget ya chaka chino choyambirira cha UTM. Msewu wachitatu ndiye upita kwa Njolomole, kuchoka pa polisi baja upita kwa Njolomole. Umenewu ndi msewu wachitatu umene akonzere anthu akuno ku Mwanza. Misewu itatu imene tiyike budget chaka chake ndi chino 2025. Msewu ndoyipa kwambiri. Anzanga akuno kunene kude, dziko la Malawi lasautsika, dziko la Malawi lavutika. Zikuoneka kuti dziko lino utsogoleri wativuta, Achakwera utsogoleri wavuta. Zinali ngati takwera basi imene ikuyenda ndiye kupita kuntsetse, driver sadziwa kuyendetsa basi. Achakwera basi chatapanga nawo ngozi nawo limodzi, ndiye alesa akungolira mayo basi ya Achakwera tidakwera ija yatigwetsera kupompo, tonse tavutika. Muone ena mbasimu akulira nkhani ya njala. Njala yatisautsa kwambiri. Chaka chino amayi anga amandiuza njala ya chaka chino ili ngati ya 1949. Anthu ambiri njala yawavuta. Timagonera mango, tagonera nkhaka, tagoneranso maungu. Chimanga sichikupezeka iyayi, chifukwa fetereza anakwera mtengo kwambiri. Alimi akanika kugula fetereza, nthaka yathu inaguga, imafuna fetereza. Ndiye chifukwa takanika kugula fetereza, njala yatisautsa kwambiri, njala yatiumbuza kwambiri. Achakwera utsogoleri wakanika. Achinyamata adalonjezedwa ntchito, koma Achakwera akanika kuwasamalira achinyamata, chifukwa ntchito kulibe. Ambiri ali ma certificate, ambiri amaliza skulu, koma ntchito kulibe. Achinyamata sakupeza ntchito kuti agwire ntchito. Iwo amene ali muzintchito nawonso masalale awo ndochepa kwambiri. Pamene zinthu zakwera mtengo kwambiri, ndiye nawonso amaofesi akulira kusauka kwambiri, chifukwa chonena kuti masalale awo ndochepa, zinthu zakwera mtengo kwambiri. Nawonso amabizinesi, mabizinesi awo akumakagula zinthu kutali pa mitengo yokwera, ndiye akamagulitsa anthu alibe ndalama. Nawonso mabizinesi ambiri alowa pansi. Nawonso opereka mipamba ngongole sizikupezeka iyayi, ndiye ambiri mabizinesi awo alowa pansi. Zinthu zakwera mtengo eti zakwera mtengo. Mukuvomereza, mukugwirizana nane ndikatchula chinthu munati chakwera, muopa, muchita mantha, mufuula. Ndiyambe chimanga
chakudya, chovala, chokwera, chilichonse. Chakwera ndi ndani? Chakwera dziko la wakanika, utsogoleri wa wakanika. Pamunda munthu akalephera ntchito mantani, pa business munthu akalephera ntchito mantani. Achakwera atani, achakwera. Ubwino wa democracy pa zaka 5 zilizonse Amalawi timapatsidwa mwayi wowunika mmene adindo agwirira ntchito. Ngati adindo sanagwira bwino ntchito timatani paja. Chotero pa 16 September achakwera atani achakwera achoke alephera ntchito. Mmene mukachotsa achakwera mukavotere ife a UTM, mukavotere ine ngati president wa UTM ndi president wa dziko la Malawi, mukavotera Njawala ngati MP wa dera lino, makansala Johnson mukavotere ngati makansala a dera lino. Ife mukativotera kutika pa mpando tidzapanga izi ndifuna ndikuonetseni zimene ife a UTM tidzapange mukativotera pa 16 September kutika pa mpando. Zinayi zimene tikalowa mboma ife a UTM tidzayikepo maganizo athu kwambiri ndi mphamvu zathu zonse. Choyamba tikudzapereka 100 billion kwacha ku boma lililonse kuyambira ku Nsanje mpaka na ku Chitipa. Chotero kuno ku Mwanza, konsolo ya Mwanza chaka ndi chaka izidzalandira 100 billion kwacha ya ndondomeko za chuma za budget pa chaka chilichonse. Ndalama imeneyi ntchito zake kumangira misewu ndanena ija idzamangidwe. Ndalama imeneyi tidzakonzere masukulu abwino. Ndalama imeneyi tidzakonzetsere zipatala, muzipatala monso mukhale mankhwala ndi zonse zoziyenereza. Komanso ndalama imeneyi tionetsetse kuti kumene kulibe madzi abwino tapititsako mapayipi kwapita madzi abwino ngati kunoko. Kumene kulibe malaini amagetsi, matransformers anaonongeka, ndalama imene takonzera matransformers komanso malaini amagetsi apita. Ndi cholinga choti pakamatha zaka 5 misewu yonse ya dziko lino tidzayikonze, masukulu onse adzakhale abwino, zipatala zonse zidzakhale zabwino, nyumba zonse za dziko la Malawi zidzakhale ndi magetsi komanso zidzakhale ndi madzi. Cholinga nchoti dziko lathu liyambe kutukuka. Komanso 100 billion imeneyi ikabwera pa konsolo, ma contractors onse adzikhala amu district imo, ndiye kuti ndalama zizipanga circulate mu district muja, zidzapereka mwayi ndi danga kwa anthu ambiri amu district imo azizipeza zimenezi. Chachiwiri chimene ife a UTM tidzayikepo ndalama zambiri ndiye nkhani ya migodi. Chaka ndi chaka tizidzayika 500 billion kwacha mu ntchito za migodi. Ndicholinga titsegule migodi yambiri dziko lino. Kuno ku Mwanza muli ndi miyala ya mtengo wapatali kwambiri, muli ndi golidi komanso muli ndi rare earth metals. Migodi iwiri imeneyi tidzayitsegula kuno ku Mwanza. Ndicholinga choti anyamata wathu adzapeze ntchito m'migodi imeneyi imene tidzatsegule kuno ku Mwanza. Mu zaka 5 zoyambirira za ulamuliro wa UTM tidzatsegula migodi yosachepera 10. Iwiri mwa iyo tidzatsegula kuno ku Mwanza chifukwa kuno muli ndi migodi imeneyoyo ya golidi komanso mgodi wa rare earth metals uno kuno ku Mwanza. Chaka ndi chaka chachitatu tizidzayika 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito zokopa alendo. Malo onse okopera alendo tidzawakonze bwino. Kuno munadutsitsidwa ndi kick
phira bwino lija limene lidzaonetsetse malo amene achawo tawakonza bwino, ali okonzedwa bwino, omakopa alendo maiko osiyanasiyana. Tidzakonzenso malo ambiri onse a dziko lino kuthandizira kukopa alendo kuti konseko tidzapeza ntchito zabwino amene anyamata ndi asungwana adzikagwira. Chachisanu ndi chotsiriza ndiye chakuti ife a UTM tidzayika ndalama 500 biliyoni kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za ulimi. Ndiye ndifuna ndikuonetseni zimene tidzapange mu ntchito za ulimi pokonzanso ntchito za ulimi dziko lino la Malawi. Chotero ndikuthokozeni kwambiri anthu akuno kuonere kude chifukwa munabwera maunyinji motere. Pa 16 September tikavotere UTM, tikavotere Kabambe ngati president wa UTM, tikavotera Njawala ngati MP wa dera lino, ndi makansala ndi atsogoleri onse a UTM tikavotera amenewo. Tidzasinthe ndi kukonza dziko lathu, chuma chake chidzayambe kuyenda bwino. Msewu umenewu tidzaukonze ndi misewu ina, komanso tidzalimbikitse ulimi wa zipatso zakuno. Tidzakhala ndi mafakitale opanga zipatso zimenezo kuzikonza bwinobwino, misika yabwino, komanso tidzatsekule migodi kuno kumene anyamata akagwire ntchito, mafakitale kumene anyamata akagwire ntchito. Zonsezi zidzatipangitsa kuti Malawi ayambe kutsogola ndi kutukuka pa chuma chake. Takhala nthawi yayitali tikunenedwa kuti dziko la Malawi ndilosauka, anthu ake ndosauka. Kuyambira pa 16 September tidzayambe kusintha narrative ya dziko la Malawi kuti dziko la Malawi ikoza kukhala lotukuka, lidzayambe kutukuka ndi patsogolo pothandizana kugwira ntchito yabwino yotukula dziko lathu. Ntchito imeneyi tiyamba pa 16 September. Chotero takondwa munabwera mwakhala pano kwambiri mmawa mpaka na pano. Zikomo kwambiri, Mulungu akudalitseni. Tidzabweranso tsiku lina. Zikomo, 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 zikomo. Mulungu akudalitseni. Zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.